Hnub no rov qab coj peb tus cuab noog txhua txhua tsev nyob pom kev huv zog xwb. Nis lub teb xaum mas tob noog thoj daj, teb xaum hab koom hub nyob mwb, lub kaam paj nyob mwb dub. ເກືອບທ້າຍເດືອນ 6 ເດີ ມີອອນປາແລ້ວເດີ ຍິງອອນປາຕົວຜູ້ສອງໂຕເຫາະ ຂອງຄືໆນີ້ລະ. ມາເລີຍ ປາສໍ້ ໂອ້ ດີເດີ. ໄດ້ອອນປາສອງໂຕເດີ ແກ້ມດຳງາມໆ ຍັງອ່ອນຢູ່. ຄົນປີກຄົນຫາງເຮົາກໍສຸດ ມາສາມໂຕ ແຕ່ໂຕໜຶ່ງບໍ່ລົງຕີ ບໍ່ຕິດ ໂຕໜຶ່ງນັ່ງຢູ່ນັ້ນ ພາຍແລ້ວ. ເມື່ອກີ້ມາຍິງໂຕຜູ້ຫ້ອງສອງໂຕ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ໄດ້ເມັດອອກໂຕຜູ້. ຄັນວ່າບໍ່ໄດ້ເມັດ ມື້ໜ້າຈັ່ງມາຕໍ່ ຍັງເຫຼືອໂຕໜຶ່ງ. ຕ້ອງໄປເອົາເຖິງຍົວໝໍ ເຈົ້າໝໍຄືເຕົ້າທີ່ເປົ່າເກຍ ເຕົ້າທີ່ຊິນະ ເດືອນ 6 ເຕົ້າກໍຕ້ອງມາຄູ່ເອົາເຖິງຍົວເລົາດອກ ເຕົ້າຊິໝົດເປ້ຕູຈະຫາຈະໄມ້ຕູຈະເປົາແຕ່ບໍ່ໄດ້ ເອົາເຖິງເລົາຕາ. ມາຮອດເຮືອນລ້າງເກົ້າອອກ ລ້າງເກົ້ານີ້ມີຢູ່ສອງຂັ້ນຕອນນະ. ອັນທີໜຶ່ງຖືວ່າເອົາເອັບຊາງລ້າງເກົ້າອອກ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ມັນຕິດກັນ ຄົນປີກຄົນຫາງ. ຫຼັງຈາກລ້າງເກົ້າອອກໝົດແລ້ວ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ເອົາຂີ້ເຖົ້າມາທາໃສ່ ເພື່ອໃຫ້ມັນແຫ້ງມັນໂຄ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ເອັບຊາງມັນຕິດນຳຄົນປີກ ຈັກໜ້ອຍຖືກຕາໂຕອື່ນມັນຊິຕາມປວດ. Txog muab zias, muab roj daws zias na. Daws zias no muaj obขั้ນຕອນ daws na. Muab cov roj es xav coj los daws cov ntsia tag tag lauj, kom nws ho sib lo ces lawv muab tshauv pleev na, muab tshauv los tias tej qhov av qhuav qhuav ua hmoov es muab pleev kom nws qhuav cov roj kom nws txhob tsw tsw roj thiab nws txhob txhuam lawm tus lub qhov muag thiab tsis dig muag na. Cov roj nws ua txhuam ces dig muag xwb os. Ces tau muab roj daws tag ces muab tshauv pleev. Nws ya lawm. Ni mas khi thau, au khi thau mas thaj hawm mas khô hawm yog mib eb xav, pw npawg thwv tag tus wb. Muab tshauv coj nphoo coj pleev kom cov tiv qhuav thiab cov roj qhuav na, nws thiaj tsis ua roj ntub lwm tus na. Peb ni tsis piam vib thi kam liam hov eb tuaj kom, tsis pais tuaj kom mas hov keeb lawm ces qhai ua nqaj, lawv nqaj dij. Xyoo no kuv yug kom coob coob, cov me nyuam mos no seej sai quaj sai. Yug kom coob coob es txhob caij quaj quaj mam li muag thiaj tau nqi. Lub no. Hawb pub dav ne.